Fotokiina 2012 ja Tamron. Oleme siin Tamroni esindusest leidnud üles veel ühe uue objektiivi, milleks on siis Tamroni 90mm makroobjektiiv. Tegemist on siis vana Tamroni 90mm makroobjektiivi järglasega. Nagu vanagi on ka uus mõeldud täiskaadrile, nagu vana on ka uus avaga 2,8, aga sellega nende põhimõtteliselt sarnasus ka piirdub. Uus on vaikse kiire teravustamise mootoriga, uuel on stabilisaator ja mis on üks hästi oluline asi, eriti makropildistamisel, uus ei pikene teravustamisel. Et kui me vaatame näiteks siin seda vana ja üritame teravustada, siis me näeme, et ta tegelikult pikeneb. Ja päris olulisel määral läheb ikka lõpuks pikaks. Uus see vastu ei pikene. Makropildis on hästi oluline, ei põrk oma pildistatava objekti vastu. Vanal on meil oma tuntud teaduses ja kavaluses on see nii-öelda teravustamise alapiiraja. See on õnneks ka uuele pandud. Erinevalt 60mm makroobjektiivist Tamroni omast on 90 ilusti see täiesti olemas. On meil siis kolm asendit. Täispikkuses vahemikus teravastamine 0,5 meetrist kuni lõpmatuseni ja 0,3 meetrist kuni 0,5 meetrini. Jällegi aitab hästi teravustada erinevates situatsioonides. Tamroni 90 2,8, see mis meil siin praegu meie käsutuses on, võin julgelt öelda, see ei ole prototüüp. Tegemist on täiesti töötava ja täiesti, ütleme, kasutamiskõlbuliku eksemplariga. Seda kahjuks ei oska keegi öelda, millal ta reaalselt jõuab kasutajateni ja palju, mis tema hind võiks olla. Ka siinsed kohalikud Tamroni esindajad on veidike õnnetud selle info puudumise üle, aga ega ei jäägi muud üle kui lihtsalt oodata. Tamroni 90 2,8, Fotokiina 2012.